yiptsel ta swayib, te ma xju'ix te sbejele, te ma xju'ix te ya snik sbaje. Pero te ja'at sok te jo'one, ju' to talel ku'untik wokolyal te Kajwaltike. Jk'opontik Dios, amado hermano. Tatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpejwatik ta atojol ta oranik ta skuenta yalel wokol te bin ut'il kuxulontokotik awu'un sok te kermanotak, la sta xan sk'ajk'alel te la tsobotkotik talel li' ta lugar ini. Yu'un yak awak' xan ta nopel te ach'ul k'ope. Te bin ya jk'ambat, Kajwal, te ya me akoltayon sok te kermanotak, a'bon xan sbujts' k'inal, sbujts' ko'tankotik ta slejel, ta ya'iyel te ach'ul k'ope, te manchuk ya xlaj sbujts' ta ko'tankotik slejel te ach'ul k'ope, Kajwal, melel ja' te ya jtajkotik a te kolele, kuxul Dios. Ja' me wokol ya kal ta atojol iche, koltayon ejuk ta sk'asesel te ak'ope, a'bon me sp'ijil jol, sp'ijil ko'tan, sok a'bon snopojibal ku'un ejuk, jichnix ta stojol te kermanotak y ta spisil te mach'a ya'iy te ach'ul k'ope, ayuk bin ut'il ya jna'bekotik skuentahil a, Kajwal. Ja' jk'optik ta atojol iche, jtat, te muk' Diosat, te ayat ta ich'el ta muk' ta oranik sok ta skuenta sbajtel k'inal jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Xu' ya ta lugarik, amados hermanos, y Dios ya ya'botik bendición. Mero k'ux te k'ajk'al, kiltik te tiempo, te clima, te bit'il de repente nax buen tulan ja'al y de repente mero k'ux te k'ajk'ale. Ayotik la ta yojlil abril, ta yojlil te u, te ja' mero sk'ajk'alel o ja' mero stiempohil te k'uxul k'ajk'ale te xchihe. Entonces te ya jtajtik ta ilel a te stiempohetike mero ta jelonel, amado hermano. Pero ma me xch'ay ta ko'tantik, kermanotak, te ay me señahil te bin jich yak ta, bin ut'il te jich yak ta k'ohel ta pasele, ma me tojoluk nax. Porque te ayix ta bayel ja'bil, repente mayuk jich a, k'ux nix te k'ajk'al te jujun abrile, pero repente ay ma sta jich a te bit'il k'ux ta ora ini. Pero bueno, yantik yilel ta k'axel te jujun ja'bile, amado hermano. Pero ta ora ini ya xnoptik bahel te sch'ul sk'op te Dios, ja' te ya yal te stajel te bin ch'ayeme te xchihe. Teme ya jojk'obej jbajtik ta antes ya kiltik bahel te sch'ul sk'op te Diose, repente ya kaltik mayuk bin ch'ayem ku'un, repente xchihotik. Pero ya kiltik bahel ta skuenta te sch'ul sk'op te Kajwaltike, ya kiltik teme melel nix ja' te mayuk bin ch'ayeme, o teme ay bin ch'ayeme, bin ya xu' ta pasel o bin ya xu' ya jpastik, amado hermano. Porque te snopel te sk'op te Diose ja' te bin ut'il ya yak' kiltik bin a te ch'ayem ku'untike, teme ay bintik ch'ayeme. Y teme la jtajtik ta ilele, ja' te ya sk'an ya kiltik o ya ka'iytik bin ya xu' ta pasel para que yu'un ya xlekub a o ya jtajtik xan a te bintik ch'ayem ku'untike. Bueno, ma me xch'ay ta ko'tantik jiche te stajel te bin ch'ayeme xchi te sk'op te Diose. Pero ya xk'axotik bahel ta ora nax. Ya yal te sk'op Dios ta banti primero yu'un Samuel, ta verso, bueno, capítulo 30, del 17 k'alal ta 20. Pero teme ya kiltik kojel sjunal te capítulo 30, kermanotak, ja' ya yalbe sk'oblal te jtul winik te jalwanej yu'un Dios, ay awa'iy, a'bat yu'un Dios, David sbihil te xchihe. Ya kiltik te winike, amado hermano, lom lek skuxlejal, ya xch'uunbe sk'op te ajwalil yu'un, ja' te Saúl, kermanotak, pero ay banti bin tal ta skuxlejal, na'ayik me te David ay ta como jolal yu'un te soldadojetike te xchihe. Yal te ta sch'ul sk'op te Dios, ja' te ay ya yal k'ayoj te Saúl la smil jmil, te David la smil 10000 te xchihe. Entonces ay ta a'batinel ta soldadohil te David, pero ja' mero lekil soldadohil te xchihe. Pero ya kiltik, amado hermano, te sk'op Dios te ya yal ta stiempohil te David, ay laj ta a'batinel a. Pero te banti ay ta a'batinele, jalbot laj yu'un te mach'a sjokineje. Sujtan bahel, xchi la sk'oblal. Sujtan bahel, bajan te ta naje, melel ma ba lek ya yilat te yantik a'batetik ku'une, te yantik soldadoetike, ma lekuk yo'tan yu'un te li' ayate. Como sna'ojik, xchi. Sna'ojik te ja'at ya xu' awu'un yak amil 10000 ta tuhl, xchi. Yak amil lajun tuhl ta te winiketike. Entonces fuerza ay mel-o'tan ta stojol te yantike, xchi. Ja' yu'un te bin ya jkalbate, sujtan bahel, ma me yu'un ayuk problema, ma me yu'un ayuk bin yan, ja' nax te bin ut'il ma jk'antik te pajel cha'be, ya xjajch te wokole, xchi sk'oblal te Davide. Pero ya kiltik, amado hermano, te k'alal sujt la bahel a te ta banti slumal, o sujt bahel a te banti ay te snaje, sujt bahel ta banti ay te sfamiliaje, sujt bahel ta banti ay te swinikab ya'iyele, amado hermano, porque bajem ta guerra ta yan lugar, bajt ta guerra, amado hermano. Pero ya kiltik k'alal la sujt talel a te ta snaje, k'alal jul ta slumal, la yil te snaje, te chik'bilixe, kermanotak. Laj ta chik'beyel te snaje, Y spisil te yajwal te lum o te sfamilia te soldadoetik sjokinej te Davide, ma la jtuhluk jil, xchi te sk'op te Diose. La la yich'ik tsakel bahel te antsetike, te keremetike, ach'ixetike, ik'ot la bahel, ma la ba la yich' milel. Pero la yich'ik ik'e bahel, xchi, spisil te sbiluke bajt ta pojel, xchi te sk'op te Diose. Ja' yu'un k'alal jul talel te David la yil te lum o te pueblo yu'une, te ja' xanix laj te sch'ajiletik te ta chiknajele. Entonces laj la yok'etay sba, como te ay a te yijnam, cheb la yijnam te Davide, laj la ta tsakbeyel bahel euk. Entonces la smel yo'tan te Davide. Och ta tulan ok'el, ya yal te sk'op te Diose bit'il te ma la sna'ix bin a te la spase, te xchi. Pero te k'ax la che'oxeb k'ajk'al o k'ax wan jtebuk te tiempoe, amado hermano, ya yal te sk'op te Diose, te Davide sujt talel ta spensar te bin a te ya sk'an o ya xu' ya spas, xchi te sk'op te Diose. Ja' te laj yal te la la sk'an talel te jun spak' o smejil pak' bit'il ta jalel, amado hermano, yu'un laj la sk'opon Dios. Para que yu'un ya sk'opon Dios ya la xu' o ya la stuhun te pak'e, te xchie. Entonces la la skejan sba ta stojol te Dios, la sjojk'obey te Kajwaltik: Kajwal, ¿bin ya xu' ya jpas? Ya ba xba jle te banti la yich' ik'bonik bahel te familia ku'une, te pueblo ku'une, o ¿bin ya xu' ya jpas?, xchi la ta sk'oponel Dios te Davide. Entonces sutbot la yu'un, sutbot la a'bot respuesta yu'un te Dios te pregunta te la ya'bey te Kajwaltike. Y te jalbot la: Bajan, xchi la. Bajan, nutsa bahel, yak ata y yak awik' sujte talel spisil te mach'atik tsakbilik bahele, xchi la sk'oblal te David. Entonces jich la spas te David ta verso 17, o te yu'un te 17 chayal: Te David jajch ya'be guerra ta sab, ja' to k'alal ta tibiltik yu'un schebal k'ajk'al. Mayuk mach'a lok' ta ajnel jtuhluk, ja' nax jbajk' ta tuhl kolel winiketik te mojik ta camelloetik sok ajnik bahel, xchi. Spisil te bintik la spojik talel te amaleketik la yich' sujtel te David, sok ja'nix jich la yik' sujtel schebal te yijname. Mayuk bin ch'ay yu'unik, xchi. Muk' bik'it, ach'ix keremetik o te bintik pojbilik, mayuk bin ch'ay te bintik la yich'ik bahel. Spisil la yich' xan sujtel te David, sok ja'nix la yik' bahel spisil te tumin chijetik, tentsunetik sok te wakaxetik. Te mach'atik ya smakbelik bahel jich yak yalbelik: Ja' te pojbil biluketik yu'un David, xchijik. Awa'iy a te sk'op te Diose, amado hermano. Ka'iytik te sk'op te Diose. Te Davide, amado hermano, la spas sba descuidar por un momento y laj ta pojbeyel bahel sfamilia, biluketik y te yermanoetike, kermanotak, o te pueblo yu'une. Pero como la sk'opon te Diose, a'bot dirección yu'un te Kajwaltike, kermanotak, jich bajt te Davide, la ya'iy te guerrae, ya yal te sk'op te Diose, y la smil casi spisil ta tuhl, porque ya ay la ajn bahel te jkolel keremetik te xchie, moik laj ta camello, ajnik bahel, xchi, jip la jkolik jilel abi. Pero te yantike la smil spisil. Pero bin a jtajtik te ya te nok'o kilbeltike, amado hermano. Teme ya kilbeltik te skuxlejal te Davide, ya yal ta skaj te David bajt xch'ik sba ta jun problema te ma ja'uk yu'une, te ma ja'uk spleito te slumale, ja' nax la bajt skoltay te yan lume. Ay in desorden, amado hermano, porque te ordene snujp te ja'uk la jil te ya te ta snaje o te ta slumale, la skanantay jichuk te slumale. Pero ja'uk a me to ja' bajt yil te yan naje, ja' bajt skanantay te yan pamlume o te yan puebloe. Y tey bajem yilbel a te puebloe, och te contra ta yutil te slumale o te pueblo yu'une. La stsajik te uts'inele y lajik ta pojbeyel bahel te sfamiliae, pojbotik bahel te sbilukike, amado hermano. Teme ja' yu'un ma me xch'ay ta awo'tan te temae, ja' ta yal sujtel talel te bin ch'ayeme. Te David ch'ay te sfamiliae, ch'ay te sbiluke, te schan sbajlame. Ja' nix jich te swinikabe ch'ay ejuk spisil te bintik ay yu'une. Pero la sk'oponik Dios y la stajik sujtel talel. Entonces teme más o menos k'ohtix ta ko'tantik, kermanotak, teme ya jojk'obej jbajtik ta ora ini, ay ba bin ch'ayemix awu'un. Ay ba bin ch'ayemix ku'untik jiche, kermanotak, te Dios ya sk'an ya yalbotik te ya ya'botik xan te ya jtajtik yu'un ya sujt talele. Melel ayotik me ta ya'bilal te sbujts' k'inal o te deleite te xchije, amado hermano. Te ya'bilal te ja'bil ayotik ja' te deleite te xchie, ja' te ya'bilal sbujts' k'inal, stse'elil k'inal, amado hermano. Pero te contraje, kermanotak, ya me xtal spojbotik bahel te sbujts' k'inale. Como bujts'an k'inal ya ka'iytik teme ts'akalotik ta yutil jnajtik sok te familia kal jnich'nabtike. Bujts'an me k'inal ya ka'iytik, kermanotak, teme ay te jtut we'el kuch'eltike. Bujts'an me k'inal teme ay te jbiluktike, te ay te jts'unub kawaltik, te jchan jbalamtike. Bujts'an k'inal, kermanotak. Bujts'an k'inal teme lek ayotik y mayuk chamel ta jbak'etik wokoyal Dios, hermanos, bujts'an k'inal. Pero a veces, amado hermano, ya jpas jbahtik descuidar o ma ba bit'il xkal ta tseltal te descuidar, o te ma ba ya jna'tik o jtajtik ta ilel. De repente nax la jka'iytik ayotikix ta chamel, ayotikix ta mel-o'tan, o ayotikix ta problema te bin ut'il te la jch'ik jbahtik ta problema yu'un yan, pero la stajotik ejuk y ayotikix ta wokol. Bayel vuelta jich ya xk'ax ku'untik, kermanotak. Pero te bin a te ya smuk'ulin ko'tantik ja' sakube k'inal ini, ja' teme ay bin ch'ayemix awu'un y la atajix ta ilele, kermanotak, k'opontik me te Diose. K'ambetik me te Diose, kermanotak, y ja' me ya yak' ya jtajtik xan sujtel talel te bintik ch'ayemix ku'untike. Amén. Amén. Ya ba xchiknaj, amado hermano. Te Davide ch'ay te sfamiliae. Laj ta k'ajk'el te snaje. Laj te xchan sbalame. Ta skaj te desorden ta skuxlejal te David. Porque te ordene ja' te ja'uk la skanantay te slumale, la skanantay te snaje, te yijname, te yal snich'nabe. Pero ja' ba ta yo'tan skanantaybel te yan lume y la spas descuidar te yu'une, tey och talel a te j-elek'e y pojot bahel te sfamiliae. Te manchuk jichukotike, kermanotak. Te ja'uk ya ka'telintik skanantayel te bin ya'bejotik te Dios, ja' te ku'untik te jkuxlejaltike, te familia ku'untike, amado hermano. Y jich me ma ba ya kich'tik pojbeyel bahel a, pero teme pojbototikix bahele, Dios me ya skoltayotik jiche. Ya kiltik, hermanos. La jka'betik sk'oblal te jtul abat yu'un Dios te bit'il ay bintik ch'ay yu'une, ja' te sfamiliae, te sbiluke. Pero te yan xan bin a te ya xu' ya xch'aye, amado hermano. Ja' te bin ya yal ta 1 Joel capítulo 2 verso 25, ja' te ya yal, ja' te bit'il ay bayelix te ka'belaltike. Ay yijotikix, ay me'el mamalotikix, wokoyal Dios. Pero ay wan te bintik la yal te ko'tantik te ya sk'an te la jpastike o te ya jmantike y ma ba ju' ku'untik spasel hasta ta yo'tik. Pero ya yalbotik te sk'op te Diose, teme ya jle kil te bin ya yal te ta 1 Joel capítulo 2 verso 25, teme ja' te nok'o jpasbe pensar, Joel capítulo 2 ta verso 25, ya me kiltik bin ya yal sk'oblal, porque li' ya yal ja'bil xchi. Los años te xchije. Pero ja' yal te sk'op te Diose: aunque me'el mamalatix, xchi te sk'op te Diose, ya jeltaybeyex te ja'biletik te lajinot yu'un te yol, te tut k'ulub, k'ax sok te k'ulube, ja' te xk'aj, xchi, perdón, xk'aj sok te ja'bile, k'ulube, perdón, ja' te tsobol soldadoetik ku'un te la jtikunbeyex ta atojolike, xchi. Entonces bin a sk'an ya yal, aunque ayix te ka'belaltike, pero teme ya jlejtik te Diose, amado hermano, ya la sjeltaybotik, xchi. Entonces ch'ayemix yilel jilel te bayel ja'bil te jkuxlejaltike, pero ta stojol te Diose ya xu' ya yal te sk'op te Diose, ya la sjeltaybeyex te ja'biletik te lajinot yu'un te yol, te langosta, te revoltón, xchi te yal ta kaxlan k'ope, kermanotak. Ja' esperanza ku'untik abi, amado hermano. Repente ma ba jtajotik ta ilel te bit'il bajtix te ka'belaltik, yijonix. Ay ya ka'iy te jo'one k'alal ya, ma jna' teme jich ya apasik te ja'exe, k'alal ya jujtsajonix, ma sk'an ya xtojobix ya ka'iy te sjol kakane, k'uxix te bake. Ma ba ayukonix ta yojlil te ja'bile, fuerza k'axix bahel te ja'bile. Entonces ay ya jpas, ja'uk tobalix a te jme' jtate. Te ay mach'a más ayix ya'bilal xan a te bit'il, ja'uk tobalix a xchon. Wokol ya xjajchonix te jo'one. K'uxikix te kok jk'abe. Pero ja' yal te sk'op te Dios, ya la xu' ya sjeltaybotik te ja'bile, xchi. Ya yal te bin chan a te ya xu' ya xch'ay ku'untike, kermanotak, a te ya yal slamal k'inal teme ya jlejtik ta 1 Hebreos capítulo 12 verso 14, jich ya yal. Ja' in ya kilbeltik ja' te la yak' ta nopel te jalwanej yu'un Dios, woj cha'jeyix talel te bin ut'il ay bin ya xch'ay, xchi. Te ay bintik ya xch'ay ku'untik y ya sk'an ya p'ij me ya kak' jbatik, jich ya yal: Leaik bin ut'il lamal awo'tanik, xchi. Sok spisil ants winiketik, sok leaik te ch'ultesel, teme mayuk ch'ultesel mayuk mach'a ya xu' ya yil te Kajwaltike, te xchie. Entonces ya la sk'an o ya xch'ay te slamalil k'inal, te xchie. Lamal bal k'inal ya awa'iy, amado hermano. Ay ba slamalil k'inal ka'iy ta jkuxlejaltik o bin ut'il ayotik, kermanotak. Ya kiltik ta kaxlan k'op bin ya yal te lamal k'inal te xchije. Ta sjun Hebreos, ja' te ay ba sbujts' k'inal te xchije. La paz. Bin ut'il ayotik. Ay ba slamalil k'inal, ay ba sbujts' k'inal. O bin ut'il ayotik ta tuhlutuhl, kermanotak. Porque teme mayuk te sbujts' te k'inale, te mayukix te slamalil te k'inale, hermanos, ch'ayemix abi jiche te slamal k'inale o te sbujts' k'inale. Ch'ay. Pero banti bajt, amado hermano. Banti jil te slamalil k'inale. Banti tek'el jilel te sbujts' te k'inale, kermanotak. Ch'ayemix. Pero ya xu' ya jtajtik ta skuenta sbijil Kajwaltik. Ya yal scha'jol te sk'op te Dios te bin a te ya xch'aye. Ja' te ch'ultesel te xchie, y ya yal ta mismo Hebreos yu'un capítulo 12, verso 14, sin la santidad te xchie. Bin wan yilel te jkuxlejaltik ta sit te Diose, amado hermano. Lekotik bal ta sit te Diose. O ay ba bin katinejtik, o ay ba binti te la sbohlobtesotik ta sit te Diose, amado hermano. Teme ay binti la sbohlobtesotike, ch'ay abi te ch'ultesele, ch'ay abi te santidade, amado hermano. Pero te sk'op te Diose jamal ya yal, teme mayuk te ch'ultesele, teme mayuk te ma ba lekukotik ta sit te Diose, ma la me ba ya xu' ya kiltik te Kajwaltike, o ya jun k'ajk'al ya jta jbatik sok te Diose. Porque teme ma la ayuk slamalil k'inal, teme ma la ayuk te ch'ultesel, teme mayuk te paz y te mayuk te santidad, ma ba ya xu' ya kiltik jiche te Kajwaltike, xchi te sch'ul sk'op te Diose. Ja' yu'un, amado hermano, ta yoxebal te punto ya kilbetik. Bin ut'il ayat te ja'at sok te jo'one. Bin ut'il ay te awabilale. Bin ut'il ayat sok te slamalil k'inal o te sbujts' te k'inale. Bin ut'il ayat ta stojol te Diose, lek bal ayat o ay ba binti la atajix, kermanotak, o ch'ay balix te ch'ultesele. Ya kiltik ta sjun San Marcos capítulo 10, verso 50, te ya yalbotik xan yan a bin a te ya xch'aye. Ta sjun San Marcos capítulo 10, ta capítulo 10, ta verso 51. Ya yal te sk'op te Diose. Bin yak ak'an ya jpasbat, xchi sk'oblal te winike. Bin yak ak'an ya jpasbat, xchi Jesús. Rabí, ya jk'an ya kil k'inal, xchi te ts'o'site. Aw aya. Ay jtul winik, xchi te sk'op te Diose. Yak ta aw, Kajwal, na'bon yo'bolil jba, xchi. Awokoluk a Kajwal, na'bon yo'bolil jba. Y tal te Kajwaltike la sjojk'obey te winike. Bin yak ak'an ya jpasbat, xchi. Pero te ya ya'bon jte'uk pregunta te jo'on tey a. Pero si Kajwaltik yilbejat te anecesidade, sna'oj te awokole, sna'oj te bin falta awu'une, bi yu'unix a jiche te jojk'obot te winike, bin yak ak'an ya jpasbat, te xchie. Ya yal te winike, la yal, ya jk'an ya kil k'inal, xchi. Bayel vuelta te jo'otike, kermanotak, jamal te kal asitike, pero makal te jsitik ta stojol te Diose. Y te bin ya jk'anbetik ta ora ini, kermanotak, te yakuk xsujt talel te ya xjam te jsitike, te yakuk xkiltik bin yilel yutsilal te Kajwaltike, kermanotak, te bin yilel sk'uxul yo'tan, te yutsil yo'tan te Kajwaltike. Yu'un me jich ma ba ya xlaj sbujts' ko'tantik ta slejel a te sch'ul sk'op te Diose, amado hermano, porque ya yal repente ach'ayemix te jsitike, bohlobenix te jsitike. Pero ta skuenta sbijil Kajwaltik yak yal jich te bit'il yak yal te Kajwaltik, bin yak ak'an ya jpasbat, xchi me te Dios ta ora ini. Ya kiltik xan ta ora nax, kermanotak, ta bahel te tiempo ya yal bin laj a te ya xu' ya xch'aye. Ja' te ya yal ta kaxlan k'op amor te xchie. Bin a te ya xu' ya xch'ay, amor, xchi. Ya kiltik ta sjun Apocalipsis capítulo 2, verso 4, ya yal 2:4. Ya yal te sk'op te Diose. Pero ay bin ma ba lek ko'tan awu'un, xchi sk'oblal te jun iglesiae. Ja' te jilix awu'un te sk'uxul awo'tan te ay ta najil to, xchi. O sea, ta najil to te jun iglesia mero bayel sk'uxul yo'tan, xchi. Pero k'alal ilot k'oponot yu'un te Kajwaltike, jalbot jilix awu'un te k'uxul o'tanile. Ch'ayix awu'un te sk'uxul o'tanile. Ja' falta awu'un abi, ja' falta ya jta jbat abi, xchi sk'oblal te jun iglesiae. Y teme ya jojk'obej jbajtike, amado hermano, bin ut'il ayotik sok te sk'uxul o'tanile, kermanotak. Ay to bal te k'uxul o'tanil ta atojole, ta awo'tane, ta akuxlejale, ta yutil te anaje, ta afamilia sok awal anich'nabe. Bin ut'il ayotik, amado hermano. Ay ta skaj te wokole te bintik ya xtale, ya xlaj te sk'uxul o'tanile, amado hermano. Ya xlaj te yutsil ko'tantik ta stojol te jpat jxujtike. Pero ja' yu'un nok'o yalbel te Kajwaltike, la yalbe te jun iglesia: Ay bin ma ba lekuk ko'tan awu'un, xchi. Ma lekuk yo'tan yu'un Dios teme ch'ayem te sk'uxul o'tanil ta jkuxlejaltike, amado hermano. K'ux bal ta awo'tan te awijname primeramente. K'ux bal ta awo'tan te amamalale. K'ux bal ta awo'tan te awuntikil o awalatak o bit'il ya xk'opojexe, amado hermano. K'ux bal ta awo'tan te ame' atate, kermanotak. K'ux bal ta awo'tan te afamiliae o k'ux bal ta awo'tan te awermano ta stojol Diose, kermanotak, o bin ut'il ayotik te sok te k'uxul o'tanile. Ma ba ch'ayemuk te k'uxul o'tanile, kermanotak. O bin ut'il ayotik. Porque ya yal te tema, stsajel te bintik ch'ayeme. Teme ch'ayemix ku'untik te k'uxul o'tanile jk'ambetik Dios ja' yo'tiki, yakuk jtajtik sujtel talel te bintik ch'ayeme. Teme ch'ayemix slamal k'inal, te ch'ayemix awu'un te ch'ultesele o ma jkem ya awa'iy ta site, jk'ambetik Dios yakuk jtajtik sujtel talel, amado hermano. Ya kiltik xan bahel bin a te, ay to jun versículo pasek, perdón, ya kiltik bal te ma jtajtik ta lehel ta ora nax. Ma ya kiltik te bin a te yane, kermanotak, ja' ta yal te k'uxul o'tanil, la jkiltikix, ja' yal ta sjun Ezequiel capítulo 9 verso 5, ja' ta yal muk'ul o'tanil te xchihe. Ta sjun Ezequiel, gloria a Dios. Ta sjun Ezequiel capítulo 9 te verso 5 te xchihe. La jka'iy te jich la yalbe te yantike: K'axanik ta pueblo, t'unajik bahel, milajik, ma xapasbeyik perdón, ma xana'beyik yo'bolil sba, te xchihe. De repente ach'ayotik te ta versículo, amado hermano, pero ja' yal ay ya xch'ay ku'untik te muk'ul o'tanil te xchihe. Ay ya xlaj te esperanza, a te ya xlaj te smuk'ul o'tanile, o te ya to jmajlix xan ay te xchihotike. Ay yalik ta kaxlan k'op te esperanza ja' to ya xlaj ta último xchi te ta kaxlan k'ope. Pero ay bayel vuelta ya xtojot, yu'un igual ma'uk xa. Ay bayel vuelta ya kaltik, hermanos, ya stsakotik te chamele: Ja' wan ya ka'y ya xlajonix ini, xchi. Mayukix te smuk'ul yo'tane. Lajix te smuk'ul yo'tane, amado hermano, ja' ya stalix ta spensar: Yu'un igual li' xanix k'alal ay xchihotik. Ya xk'oht ta jk'ax ta jkuxlejal lek, ma to ja'uk te ya xlajone. Pero ay bayel bin ya xtal ta ko'tan, amado hermano. Yu'un igual li' ja' wan ix último k'ajk'al x-a'boton ka'tel ja' ini ay xchihon. Te jo'one, axan te ja' te bin ut'il ayat. Ay to bal te smuk'ul awo'tane, amado hermano. Te k'alal yak awil te ma ba ya xkol te awal ixime, te awal achenek'e, yak ta we'el ta la tut ch'in lab lab, xchi te jme' jtate, te ch'in pega pega, babosa wan bi sbiile. Ay ya jts'untik ta la chenek'e, amado hermano, te k'alal ya to x-a'tejon sok a te jpapae. Ya sts'untik a la chenek'e. Ya xkol tale buen t'ujbilik. Ta sakub k'inal ja' xan stut te'el tuchatik ya xjil, ya xlaj ta we'el yu'un te ch'in babosae, kermanotak. Y te smuk'ul o'tanik, te smuk'ul ko'tantik te yu'un jun k'ajk'al ya jwe'tik te ala pajk'ayem, te ala tut uhnen chenek'e o te chenek'e. Ay baheltik vuelta ya xlaj, kermanotak. Ma wan ba ya jwe' chenek'e ja'bil ini ay xchihotik. Ja' nix jich ta stojol te ixime. Ja' nix jich ta stojol te jkafetike, kermanotak. K'alal ya xjajch ta nich, ya ma xtal te ja'al, y ma wan ba ya jtul jkafe ja'bil ini xchihotik, kermanotak. Jichotik wan ta jpisiltik, amado hermano, bayel vuelta ya xch'ay te smuk'ul o'tanile. Pero ja' yalbotik te sk'op te Diose, ya xu' ya sujt talel ta jtojoltik te muk'ul o'tanil teme ja' ya jk'opontik te Diose. Amén. Ya yal schajol ta banti sjun San Lucas capítulo 16 verso 6, jich ya yal te sk'op te Diose, te bin yan a te ya xch'aye ja' laj te ala chije, xchi. Ya kiltik bahel bin ya yal te ta Lucas ta 16 ta verso 6, jich ya yal: 25 lata aceite, xchi. La yal te jkananbiluk: Ya te ila te sjunal abet, jujkan aba ta ora 15, xchi, kermanotak. Pero xawotses ta jun, xchi. Te ya yalbotik, de repente ch'ayon xcha'olik, kermanotak. Pero ja' yal te sk'op te Diose, amado hermano, te ya Lucas 16:6. Ya yal te sk'op te Diose, kermanotak, ya la xch'ay te ala tumin chije. Ya la xch'ay, kermanotak, te tut tumin chije. Ana'ojik te ay 100 ta koj te ala chije, kermanotak. Ya kiltik bahel ta ora nax te yan versículo, ja' te ya yal, ja' te ya yal ta sjun Lucas, ya kil xan bahel teme ya jta ta lehel ta ora nax, orita ya jle, patil ya kalbeyex, porque xch'ayotik, kermanotak, ta sjun San Lucas, ta 15 sok te 23, te yakuk jna'tik lek te tseltale mero lek. Ja' yal ta banti sjun San Lucas, ja' yal: Ik'aik tal te jujp'en wakax sok milajik, ya jwe'tik, ya jpastik k'in, xchi. Como te jnich'an ch'ayemix a, awa'iy a, ya la xch'ay te alnich'ane, ya la xch'ay te kerem nich'ane. Repente ay jichotik, jich bit'il te ya yal te ch'ay te kerem, ja' te hijo pródigo, ya yalbe sk'oblale, amado hermano, ch'ayem a, xchi. Como te jnich'an ch'ayemix a, pero cha'kuxajix tal. Ch'ayem, pero la jtajix, xchi te state. Jich jajch spasik k'in yu'un yutsil k'inal, xchi te sk'op te Diose. Entonces te kal jnich'nabtike, kermanotak, ay ya xch'ay. Ko'tantikuk spisil ay ta ya'iyel sk'op Kajwaltik te kal jnich'nabtike. Pero ay bahel buelta ya xch'ay, ya xtajik ta lo'loyel, ya xtajik ta lotiyel bahel, ya xnitotik bahel yu'un te bintik mulantik sbahe, kermanotak, hasta jichotik ejuk. Ay bin ya kich'tik nitel bahel yu'un te bintik mulantik sba yu'un te bak'ete, ya xch'ayotik. Pero ya yal te sk'op te Diose, ya la xu' te ya yich' xan tajel te bin a te ch'ayeme, xchi. Pero ya kiltik bin ya yal te, teme ch'ay te ja'bil awu'une, amado hermano, teme ch'ay te slamalil k'inale, teme ch'ay te ch'ultesele, teme majkix te aceite, ch'ayemix sk'ojem abi, teme ch'ayemix te sk'uxul o'tanil jich te bit'il ya yal te sjun Diose, teme ch'ayemix awu'un te muk'ul o'tanile, teme ch'ay te awal achije, teme ch'ay te akerem nich'ane, jojk'obeya aba awa'iy ja' sakube k'inal ini, kermanotak. Bin ut'il te ch'aye? Bin ut'il ch'ay te aceite? Bin ut'il ch'ay te achije? Bin ut'il ch'ay te awal anich'nabe? Bin ut'il ch'ay te sk'uxul awo'tane, te muk'ul o'tanile, te slamalil k'inale? Bin ut'il ch'ay? Te ya kiltik bahel ta sjun te Diose, jich ya yal ta sjun Génesis capítulo 1 verso 2: Te balumilal ma ba chajpanbiluk sok jochol. Te yijk'al k'inal ja' smakoj te mero sk'ubulil ja' sok te espíritu yu'un Dios behen ta ba ja' te xchie. Ja' yal ma ba chajpanbil o ma ba ordenado ay te xchie. Entonces bin a sk'an ya ya'botik jna'tik abi, amado hermano, teme ma ba ordenado ayotik o ma ba tojuk ayotik, te ma ba jchajpanej jbahtik ta stojol te Diose, kermanotak. Y bayel buelta jichotik ejuk, kermanotak. Teme ma ba ayotik ta orden ta stojol te Diose, teme ma ba jchajpanej jbahtik ta stojol te Diose, kermanotak, ya me xtal te j-elek'e, ya me yelk'anbotik bahel te bintik la jkilbetikix sk'oblale. Ay to bayel xan yan, pero ja' cha'oxp'al la jkiltik. Te muk'ul o'tanil, te k'uxul o'tanil, te kal jnich'nabtik, te lamalil k'inal, te ch'ultesel o te santidad te xchie, kermanotak, te jsitike, te jchijtike, kermanotak, ya me xbajt ta elk'anel teme ma ba ordenado ayotik ta stojol te Diose, amado hermano. Ja' yu'un bin a te ya sk'an ya jpastike, ja' te ya jk'anbetik te Diose: Kajwal, ak'bon kil bin yilel te jkuxlejale, ordenado ban ayon o ayon bal ta desorden. Porque teme ordenado ayone, ma ba fáciluk ya xtal te bin ya xtal te ya yelk'anbat bahel o ya xch'ay te bintik ya xch'aye. Ayotik ta a'tel ta banti wokoyal Dios te banti yakon ta a'tele, awk'ototik ta jun nojptesel. Te k'alal ma to kich'kotik a te nojptesele, y yan sba a te tiendae. Ay mach'a bin ya xk'oht smane, ay bal ma'yuk xchi. Ay te ta sistema, pe ma stsajik ta lehel, ya yalbeyik te mach'a xmambaje ma'yuk xchi. Como ma stsajik ta lehel, wots'ajtik, kapajtik te biluke. Entonces ochonkotik ta nojptesel. Cada cosa en su lugar xchi. Jujuchajp te bintik aye ya sk'an ya x'ayin ta slugar, yu'un k'alal ay mach'a ya xtal sjojk'oy, ay xchijat, yak ana' banti ay awu'un xchi jk'olalkotik. Te bintik ya xtujune, ak'a ayinuk ta yawil, y te bintik ma xtujune, lok'esajik bahel xchi jk'olalkotik. Y la jpaskotik wokol, hermanos. K'ayemotik a te ta desordene, k'ayemotik ta spasel te bintik jich nax wots'ajtik ku'untike. Ma jna' teme ay jich yak apas te ja'ate, de repente nax yak alej te apak'e, te awexe, te ak'u'e, te acalcetine. Yak awots'ots'in te agaveta, bi yu'un desorden ayotik, amado hermano. Ya xch'ay te jcalcetintike. Ay jp'ijyanix te yane, ma chikanix, pero bi yu'un como ayotik ta desorden, amado hermano. Ya me xkaltik ta yutil jnajtik abi. Y ja' nix jich ta jkuxlejaltik espiritualmente, amado hermano. Ya lok'es te apak'e, t'ololix ta piso awu'un, yakat ta slejel te awal ak'oe, bi yu'un ja' te desorden ku'untike, kermanotak. Pero si li' ay la jkilix, xchiotik. Y a veces tey nix aya, pero ma jtajtikix ta ilel, ta skaj te jdesordentike. Pero ja' yu'un bin ut'il ya xch'ay te bin ya xch'aye, ta skaj te desorden, ta skaj te ma ba chajpanbiluk, xchi. Te ma ba ordenado ay ku'untik te jkuxlejaltike, kermanotak. Ja' yu'un jiche ja' sakube k'inal momento me yu'un ya jpastik pensar, ya jujk'an jbajtik, ya jtejk'an jbajtik, ya jk'ambetik te Dios, ak'bon kil, Kajwal, bin yilel te jkuxlejale. Como teme ay ta desorden te jkuxlejaltike, amado hermano, k'alal ya xan awil, ch'ay me jich te awijname, te amamalale, te awal anich'nabe o te awantsil nich'nabe, ch'ay me, ya me xtal te bin ya xtale. Pero Diosuk skoltayotik jiche, kermanotak. Ja' ya jk'oponbeyex Dios yu'un te bejbejuk yak ta p'ojlel te sk'uxul awo'tanik yu'un te bintik ay ta na'el sok sna'beyel skuentahil, xchi te sk'op te Diose. Hermanos, yakotik ta ya'iyel te Cristo nopol ya xtalix. Wojel la kich'tik la nojptesel ta banti sk'op Dios. Te manchuk me ya jpejk'anbetik sk'oblal o bich'i kal ta tseltal, te sk'oblal te nopol xtalix te Cristoe. Pero teme ya ka'iybeltik te nopol xtalix te Cristoe, bin wan nok'o jpasbeltik te jo'otike, kermanotak? Nok'o ba jchajpanbey jbajtik, nok'o ba jpasbey jbajtik ordenar ta stojol te Dios yu'un te k'alal ya xtale. Te jun enseñanza te wojel melel la ya'bon xan bayel pensar yu'un, amado hermano, ya kal xan jun vuelta. De repente, ay, siempre lo mismo, pero ya kal xan jun vuelta, hermanos. Te bin ut'il ya xkol te ach'uhlele, xchi. Ja' teme yak ach'uhune, xchi. Primero, te schebale, ja' teme la awal ta awe sok awe te ja' awajwalinejix te Kajwaltike, xchi te snojptesel te wojeye, y jich ya yal ta sk'op te Diose. Ja' me te skolel te ach'uhlele. Y te skolel te alma, ma jna' bit'il ya yal ta tseltal te almae. Bin ut'il ya xkol? Ja' te ya yich' te ja'e, ja' te ya ya'iy te sch'ul sk'op te Diose, ja' te ya sk'ej te sk'op te Diose. Ta schebal te wa'iy, amado hermano, porque ma ba la jkiltik te bin ut'il ya xkol te bak'ete. Ja' te ta schebal te bin ut'il ya xkol te jch'uhlele y bin ut'il ya xkol te j-almae, amado hermano, la ya'bon pensar. Bi yu'un, hermano, bi yu'un te ya ya'bat pensar ex teme xchijate? Es que bayel vuelta, hermanos, ma ba jch'uhunejtik ta melel te Diose. O teme jch'uhunejtike, repente ma ba kaloj ta kejtik te ja' kajwalinejtikix te Diose. Te ja' ya jch'uhuntik te Dios tatil la yak' te ya xcha'kux lok'el a te ta mukenal ch'ene, amado hermano. Ay ma ba kalojtik porque ya yal ka'iyejtik, pero ma ba kalojtik. Hermanos, ya yak' bayel pensar, ja' yu'un ya yal ayuk sk'oblal ta ko'tantik te ya xtal te Cristo. Jich me ma ba ya xch'ayotik a, amado hermano. Cristo ya xtalix, pero la bal awalix ta awe te ja' awajwale. Te ya kalbix te jo'one ma ba kaloj a, kermanotak. Ya kalix sk'op Dios abi. Wokol yal te Kajwaltike te jich ya xtijbot yo'tan te jalwaneje. La ya'bon te ya kal te sk'op Diose. Pero ma la mati ba kaloj ta kej, hermanos. Porque k'alal la yak'bon te enseñanza te jalwanej yu'un te Diose, la ya'bon bayel pensar, es que ma jna'ix teme kaloj sok kej te ja' kajwalinejix te Kajwaltike. Te ya jch'uhun te cha'kux ta k'alal te lajemix a, xchijon. Entonces te nojptesel la yal, jala xan abi, xchi. Mayuk bi spas teme la awalixe, pero teme ay duda awu'une, mejor jala xan, xchi jk'oblal. Y la jcha'kal, kermanotak, y ja' xan te ja'ate. Ja' awaloj balix sok awe, amado hermano, hermana, te ja' awajwal te Kajwaltike. Como teme ma'uke bin ya yal te li' ta banti k'anal letra, ayuk sk'oblal ta ko'tantik te ya xtal te Cristoe. Jich me ma ba ya xch'ayotik, xchi. Como teme ma ba awaloj ta aweje te ach'uhlele ya xch'ay, xchi, según te enseñanza ku'untike, kermanotak. Ya to bal ana' bin ora la awalbe, la awal sok awe: Kajwal, ya kik'at ta ko'tan. Ya to bal ana'ik, hermanos. ¿Se recuerda cuando confesó usted con su boca que es tu Señor y Salvador, hermanos? ¿Se recuerda? Te jo'one, vuelta la yalix te pastore, la te jalwanej yu'un Diose, Jayebix ja'bel ayat ta templo? Te jo'one, hermano, desde que jtutil ayinon ta stojol te Diose, porque te jme' jtate desde k'alal ayinon ayik ta abatine yu'un Dios, wokoyal Dios yu'un. Pero te nojptesel yal: No basta, te xchie. Es que tú tienes que confesar con tu boca, xchi jk'oblal, hermanos. Ch'ayemon. Ma ba jna'oj a, amado hermano. Pero k'alal jalboton la jpas, porque ma jk'an te ya xch'ay te jch'uhlele. Ma jk'an te ya xboon ta banti ta yal, como ya yal teme ach'uhlel te ma ba la xch'uun te Diose, y ma ba la awal sok awe te ja' awajwale, ya la xbajat a te banti te ya yal te xchebal vuelta te lajel, ja' te banti ya yal te lagos de fuego, te xchie. Hermanos, ya me sk'an ayuk sk'oblal ta ko'tantik jiche. Nopa awa'iy, pasa awa'iy pensar bin ora la awalbey te Kajwal: Kajwal, ya kik'at ta ko'tan. Ay, pero hermano, si bayel ix ja'be ayon ta stojol Dios, bin wan xchi te yantik te ya yilon nax cha'k'axone. Ma ja'uk ay sk'oblal bin ya yal te yane, ja' ay sk'oblal te ja' ya xkol te ach'uhlele, kermanotak. Ya to bal ana'ik, hermanos. ¿Alguien se recuerda? Ya to bal ana' bin ora la awalbe te Kajwaltike. Bajt te jtiempoe. Ya jpas ba detener por tu jun momento te ya, porque bayel sk'oblal, hermano. Ya to bal ana'ik. Ya to bal xtal ta apensarik te la awalixe, teme la awalixe ke yutsil. Y la awich'ix ejuk te ja'e. Pero ja' te ja' te yak awich' mulel ochel te stejk'el te abak'etal te ya xt'uxe. Porque te jo'one kich'oj ja' desde que ban k'axonix talel ta yich'el ta muk' te Kajwaltike, la kich' chut tsijtsinbeyej ja' ta jtut yojlil te jole. Kich'ojix ja' te ta jk'ope. Pero te nojptesele ja' ta yal ja' te ya kich'tik mulel ta ja' te xchie, la jcha'pas xan. Ay mach'a la yal, pero ixta ix a me bine jayeb to vuelta ya kich' a me ja' ay xchi te yantike, pero como te enseñanza nok'ol ta ak'el, la jcha' mul jba a te ta ja'e. Y jun vuelta boon ta la jokin bahel te pastor bahtik ta ich' ja'. Ayik ta yak'el ich' ja', tek'elon ta sti'il te ja' te jo'one. Och ta ja' te jkereme. La yich' abeyel te ich' ja'e. Y k'oponot yu'un Dios te jpastortike, ja'at la' xchi jk'oblal ejuk. Ma la ba x-ochon ta ja' te akale. Stek'elon nax ta sti'il. Ochon bahel y la jkich' mulel ta ja' tey ejuk a. Jayeb wan vuelta ya sk'an ya kich' ja', hermanos. Teme ay adudae, ich'a ja', hermanos. Jich me ya xkol te a'almae. Jich me ma ba ya xch'ayat. Jich me ma ba ya xch'ay te ach'uhlele. Jich me ma ba ya xbajat a te ta wokole, kermanotak. Como teme ma'uke ya me xk'ojotik a te ta wokol te ya ka'iybetik te sk'oblale. Ja' yu'un ta ora ini ya jk'ambat ta skuenta sbi Kajwaltik Jesús. Tejk'an aba, amado hermano. Tejk'an jbajtik jk'opontik te Diose, ak'a sjam jsitik te Diose. Ay bin ut'il ya ya'botik kiltik Kajwaltik banti ch'ayemotik o bin a te ch'ayem ku'untike, y teme ay bin ch'ayeme, ja'uk Dios ya skoltayotik o ya jk'ambeytik ko'tanuk ya jta sujtel te bintik ch'ayemix ku'une, Kajwal. Te ch'ayemix te sbujts' te k'inale, te ch'ayix te stse'elil te k'inale, te ch'ayix te ch'ultesel o te santidad, te ch'ayix te jkereme, te kach'ixe, te ch'ayix chikan bin a te ch'ayem awu'une, k'ambeya sok spisil awo'tan te Diose, kermanotak. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtajtik ta jalel ach'ulbijil ta ora ini ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Ya xnojpojon ta atojol ta ora ini, Jtat. Yu'un yakon ta sk'anel koltayel ta jtojol y ta stojol te kermanotake. Bayel wan bintik ch'ayem ku'unkotik, Kajwal, te ma ba jtajojkotik ta ilel, te ma ba jna'ojkotik, Kajwal. Ta skaj te makal te jsitkotike, ta skaj te ch'ayem te jsitkotike, Kajwal. Pero ta ora ini ta skuenta sbijil Kajwal Jesús ya jk'ambat ya jambon primero te jsite. Te ay bin ut'il ya jta ta na'el y ta ilel te bin a te ch'ayem ku'une, Kajwal. Y te yakuk akoltayon, yakuk ana'bon yo'bolil jba sok te kermanotak, te ya jpas recuperar te bintik ch'ayeme, Kajwal. Awokoluk a, kuxul Dios. Awokoluk a, Jtat, na'bon yo'bolil jba sok te kermanotake. Teme ay lajemix te sbujts' ko'tankotik, teme ay lajemix te slamalil k'inal, teme ay lajemix te k'uxul o'tanile, teme ay ja' lajemix, Kajwal, te slejel te ach'ul k'ope, koltayahonkotik, awokoluk a, Kajwal. Teme ay bin ch'ayem ta yutil jnajkotik, teme ja' lajemix te sbujts' k'inal sok te matrimonioe, Kajwal, koltayahonkotik te yakuk sujt talel te sbujts' k'inal ta yutil te jnaje, Kajwal, sok te kinam, sok te yijnamik, sok te smamalalik te hermanoetik, te hermanaetike, Kajwal, sok te sbujts' k'inal ta yo'tan te ach'ix kerem ta stojol te sme' state, Kajwal. Awokoluk a, na'bon yo'bolil jbajkotik a, kuxul Dios. Sok ayuk bin ut'il ay sbujts' ko'tankotik, ya jlejchankotik te ach'ul k'ope. Ya jt'unkotik te be awu'une, Kajwal, a'botkotik xan smuk'ul ko'tankotik, yip ko'tankotik, kuxul Dios, awokoluk. Na'bon me yo'bolil jbajkotik abi jiche, jtat, awokoluk, ja' jk'ambat ta sakube k'inal ini. Ak'a sujtuk talel te paz, te slamalil k'inal, te sbujts' k'inal, ta yo'tan, ta skuxlejal, ta tuhlutuhl te kermanotak, te jaytuhl te li' ayonkotik ta ora ini, Kajwal. Ak'bonkotik te sbujts' k'inal, te slamalil k'inal, te ja' nax ya jtajkotik ta atojole, Kajwal. Awokoluk a, kuxul Dios. Porque te balumilale ya yak' euk te sbujts' k'inale, te slamalil k'inale, pero ya xk'ax. Yan te ja'ate ya awal te yak awak' sbujts' y slamalil k'inal, te mayuk bin ora ya xlaj, xchiat, Kajwal, awokoluk. Koltayamawon jiche sok te kermanotak. Ja' me jk'op ta atojol iche, jtat, te ja'at nax muk' Diosat, te ayat ech'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Te ya laj ko'tantik ta snopel te sch'ul sk'op te Diose, amado hermano. Y ja' to ta ya xjajchotik ta 40 minutos yu'un te schebal servicio. Yu'un ta fuerae nok'olik ta spasel ala ch'in barbacoa te kermanotak o te taco ta jalel. Teme yak ak'anike, manajik te awe'el awuch'elike, kermanotak. Dios me ya'bex bendición.